Ngo video sékai karon. Kara, appíngé kara. Kaporoni kaku mane video. Asibinam kaludag. Oi no rui tetge. Uyasam teleloi. Tídobong dé oi naramana oi patadogam. Asam telel tídobong dé. Hey guys, kumríksudung appíngé ngok YouTube channel sopé, odokké noluk abek dupé, élé ngolukké appíngé dumdum lubi mandíkla, oinitom molík dana makso sola dung, odokké élé gédalém kabek dupé, odokké ngoluk dolung sé sirokolokké Po:rag dodung, silo first day starting é, odokké ané ruiso dodung, aipé kangkan dung mane jaga sé, aru ké decoration sé kapé kapurun karan nolu, élé gédém motak, aru élokké ané rui ngolukké ansin ansin sare sare adung, odokké arang olopé ngoluk gal galai, arang élé kapé kapé decoration motak je, yame mímbír nitom monam, yame mímbír phurti namko léngkanye nolum, odokké nolu katíla dutoka video dém skip mapé kai arang olop gapolai. Ba ngolu sé Po:rag padi ko arang sopé gadung supak yame mímbír kajoko lupo supolai yame mímbír gírísém. To sé ngolukké yame ako dung, odokké mímbír jumko sin dung, sob gutaka lupo supolai, sob guta appíngé. Dukura. Odokké sé ngolukké Mising mímbír guys, ngoluk Bali dolung mímbír, Pegu mímbír, dolei yame gírí kalíksé baru. By the way, appíngé kapé masurun? Ma Poran? Acha, Po:rag first time nolu kadung ai? Acha, maksok sa noluk jumsok séko bí tatpa boinito mojora. Jihetu tani gés kangkan nang no, tatpo noinito taling mula aru ngolukké video do kapai aiku mane jomi aye na. To, oinito ko mabito ai. Oinito. Yumam papa. Denggonong tapum tardi lagangam. Denggonong tapum tardi lagangam. Yame lusul gígodung mímbír kanam lagangam. Joi, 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 bongolangam, letagat bupolayam na. Aru guys, supak noluk abek dupé sé kangkítoka yame mímbír kírísé okum latta sé kapéla maksang sola dun ami yame supak Migom Bora Deka Bora dém ngolu sokké yamríksukolo gídung ngoluk Po:rag doko jaga dopé, odokké sé kangkan opé sénék onék kírísém katoka bulu majjoko luposudung. To bulu aipé kangkanpé ségéla gítak ngoluk mésong gégéla arak dokké génam appídé onno kokki kangkanpé bulu bonai ségéla gítak émpila bulu majjoko luposunamko ika odokké kangkítoka. Aipé kangkanpé ségéla sola dung bulu. Odokké supak ngolu Migom Bora, Deka Bora kírídém sokké yamríksukapé gídung, émpila. To nolum séjok léngkanye baru, katíla dutoka. Supak ngolu appíngé sola dung élé aropé nolu. Sé Migom Bora Deka Bora do okum lotta dong ngolu dung, odokké bulum yamríksudung lamkuké kírí Migom Bora Deka Bora supak. Jihetu video monam mane, odokké sound dangkumaye, émpila nolum je sokké yamríksunam dém léngkanye mane kapé solen dakkuji. To kala dutok.